arat atum kadokave nangtum anta nelitum kesung pini nelitum chetheklonglo, labangso kesung angthek nelitum sorkar aphan kachethandun nangji, mate sorkar aphan nelitum kipu nangji kenangsot alam ke lapuson helo. Pini arni nelitum aphrang Jilangso kedamtang 2000 ha, 1 2 aningkan pensi nelitum vanglo setame halabangso ahut nelitum aphan kevan abang ke amu kaprek do si longle phelang. Hadak longle phelang akhali do pusi nelitum kevang ma kali mati. Bonseta amatsi nelitum non ke ahok lo bon van nelitum dak vanglo. Lapen vang pen nelitum ke alang hala nangkeja abang pu abang tangka poisa nanghang adim pen nelitum ke pini ke forest office damji, pini ke CM along damji, pini ke minister along damji, pini ke ARO office along damji pu nelitum kachirung pano nelitum tangka damtanglo. Lasi ahok lo nelitum ke chinine detlo tema halabangso drug violate area pu ta nelitum chinine, ate nelitum rong asor pina. Amatsi hala nangja abang ta khali longle pusi nelitum vanglo. Lasi don mali nelitum ke pini ke kopi atomon langno lo nelitum ke chinine pinlang amatsi non nelitum ahem ari nangtum pini theklonglo. Nelitum ting la chidilong ta kali, phelang la chidilong ta kali, nelitum tirpal, tarpaulin, tirpal ponghop chidilong isi nelitum ke do. Anke pini ve pini ta pen nelitum nalo. La-anchot ta kalilang. Nelitum aphan ladak tumi tumi de kevang atum aphan si nangtum thekchot hala puro puro pen kedo dak along do. Arnisi CM akehai mata pulot, January tarik 28 Mijung, Kathe Bajong along meeting along ta mata alangli chethanlo ladak ke wildlife sanctuary kali nelitum just nelitum chingvaipo pusi alangtum. Anke non chingvaive ako ke nelitum ke nalo pina pen nelitum thek. Lasi don mali nangtum anta nangchinidun nangji kadokave atum sorkar aphan ta nelitum kachiningri damji lapu helo. Mate chiningri damde ako ta nelitum aphan nelitum kodak ma kedamji kedam nangne ta chini atum idik ta neli arjudun lang labangso alo ta komat along te ladak ke kopi pulo suhi abde pu ta nelitum laso alo ta nelitum paklang la. Lai vek son alo ta. Komatsi nangtoilo pusi nelitum. Komatsi to. Lahei abang ke nelitum forest aron lo, nelitum kevang nangji ke nelitum forest department pen, nelitum ha central pen pusi. Nelitum central pusi nelitum abang nangtoi abang di. Lasi pini abang ke CM asi nangtoi. Tangte CM sir abang ke arnisi ke Kathe Bajong along a meeting along ke kadokave aphan ta sota nelitum ke la, nangtum arat kesung kedo keboi arat atum aphan ke nelitum patta nangpi atum pusi. Amatsi nelitum ke arat atum ke ning arong piklo. Ning arong kipilo lapen nelitum ke ining thepiklo laso adim dolongpo pusi nelitum kipilo. Bonsitame pini abang ke nelitum ahem jo, jati jata ve sa nelitum aphan nangpanghopi nelitum pini nelitum ta pula nelitum atum kenalo dili sa pini nelitum. Ingti arung lo ma nelitum sang nangji, German arung lo ma nelitum sang nangji. Anchot kalilang. Nelitum aphan atumi atumi dik dak kevang. Doni ko thong kevang monit atum si nelitum aphan nang eviction thekchot na hala PGR, VGR langtha. Bang akhei atum aphan nangtum lung thek lo ma. Lahei nangtum langtha. Lasi kachochinine ke ilitum hi Karbi hijan kalilang ma. Nangtum chin kalang ma kali ka? Kalang, kalang, kalang. Lasi kadokave ta ilitum kamatha nangji abang ke ilitum. Pini pen ke nelitum ke seta, ladak ke nelitum ke seta, nelitum damde. Athe hala bang akhei aphan lung detha. Ante tin nelitum damde. Forest lapen non ke kachidan, nelitum ke kachidan ajakong ave kalite. Non lason jongsi kheti bati hem ri nangpaheno lang pote nelitum ke non ke batili sita oji nelitum. Batili, nelitum hele ke nangne. Batili Karbi pina ko batili pen sa chap ni kono ke. Lasi don mali kesung keboi alam ke nelitum si chini apotsi non hala nelitum aphan te nangphlung vang kali, jo hala Mijung asor anta violate area angse lo. Lasi don mali nelitum ke pini, ke kesung apar ke pok ke nelitum pini jalang lapen nelitum aphan kesung ada nangji, halatum aphan ta sungrap ke nangji. Halatum aphan ta phlung ke nangji. Hala civil along, juning nelitum hala Langkajan along. Nelitum hadak si dodampo pulo. Seta hala dak ta pini arni ta. Orla longle, nelitum chedamle. Dak dolongle pu ke nelitum aphan apu. Ha non video rapor ke hala Pranpi Atong along abang ta, non ke gate nangji ko. Dak nelitum Karbi atum ta khor dak nelitum. Hala ke Karbi Anglong longle lang mati. Ta kopi pulo hala dak pi seta. Lapen hala, isi ko hala. Udali along, Udali kali tadi. Janju along. Hala Janju apar sar ke RLP school hala Karbi Anglong alongle Miya atum pido thip. Ke pulo hala pu thekthe de. Non Karbi atum iton ta ave school han nangtum langtha dak dole. Dolang hadak nangtum langtha. Dolang non thekdam longle. Lasi hala haihui alongle ke cherai thesi bang akhei aphan pu thekthe si nelitum keduk keboi langtha ye sumi mi me achoi ave, asti ave, areng ave, aku ave angse. Lasi nelitum aphan ko-an ke oinai onglo si neli. Lasi pu nang ta he da neli ke. Nanglitum komantu ningkan pen lo dak hem dak? Nelitum ke 2020 pen lo. Lasi hala establish mo nangtum hadak gari ahem along ta nelitum theklong mati di, nelitum dak kedo la. Hala kevang paphrang atum Pensi nelitum hisap dam. Rong ko-an dolo dak nanglitum si? Dak nelitum Karbi arong ke non abang ke rong thor. Rong thor. Kopi arong ne? Kangbura Timung ke Bongthor Aji arong lo. Bongthor Aji pusi pulo. Lapen Sarthedi abang Jilangso pulo, Moses Thangte ta Jilangso lo. Pini nelitum la Forest Department atum hem iphi don ko-an neli iphi pian de? Pini ke ongdung lo, don sokep bang hisap ke pian lo. La rong thom ta pi-et lo he? La non Bey arong abang achitim man pian lo, seta Bey arong abang non don sok ho dolang. Non nanglitum pilo pu-ik lang, ladak cheterek rilo atum pu-ik ma, ma nelitum cheterek ke lo. Mane alo uli. Kosonte nelitum cheterek-ik seta non ke pi-et lo pusi nelitum cheterek rilo. Nelitum hadak le chini, nelitum longle ave hadak, nelitum longle ave. Nanglitum longle kave si kevang te lo. Ene ke asor konat asor lo nanglitum? Konat pensi vang? Ke Hamren pen lapen pu abang kethan nelitum ha. Nelitum na Chengbong pen. Chengbong. Chengbong. Okay. Nelitum ke Lapen kisuman ke Amtereng. Nelitum ke Amtereng. Amtereng. Langmepi. Langmepi. Lapen ke-ongnei ke di. Hamren pen Bithung. Bithung. Hamren ke mane Socheng pen Hamren pangui pen he. Homosti hini pen. Lapen ako dak Bithung homosti. CM sir. CM homosti lo he? Oh, CM sir homosti lo. Dak halo bisi koi ke-ongnei ke. Ke-ongnei de. Si non nanglitum pen la Karbi arat aphan nanglitum pilo pachini kangtung ke? Nelitum ke Karbi arat pen kachini kangtung ke nelitum ke akaprek thangta chini thekthelo, nelitum abang ke mosai laso alongle pen nelitum ke cheterek thekthelo. Tangte non nanglitum ahin pen CM aphan pilo chini kangtung ke? CM aphan abang ke nelitum jal le san san muthu ta ani senior atum. CM aphan chini nai alam abang lapu lo neli ahin pen ke. Non ta tibi ke la aphan ni kira di ba nang.